Pemirsa, program perompesan pohon perindang rajeg kamargiang Dinas Lingkungan Hidup dan Kebersihan, DLHK, Kota Denpasar. Ring sajeroning ngelisang pamarginnyane, DLHK maprakanti sareng pihak ketiga, utamanyane ring wewidangan Niti Mandala Renon. Kepala Bidang Tata Lingkungan dan Pertamanan DLHK Kota Denpasar, Ida Ayu Widianasari maosang, pamekas ring wewidangan Niti Mandala Renon Denpasar, DLHK maprakanti sareng pihak ketiga antuk ngamargiang perompesan pohon. Indike inucap nyelehin pamargi ring warsane lintang, inggih punika akeh taru runtuh santukan muatesnyane kawentenan piranti. DLHK ngruruhang pamargi malarapan maprakanti sareng jasa pihak ketiga. Wenten perusahaan sane makontrak antuk nglaksanayang perompesan. Rekanan inucap nenten wantah munggel taru, nanging taler mecikang kawentenan taru inucap. Taru sane ageng kapunggel raris sane kantun alit wantah kabecikang. DLHK rajeg ngamargiang perompesan taru perindang selantang margine. Mangda sida ngwetuang wewidangan Kota Denpasar tetep asri, tios nambakin baya taru runtuh ritatkala sasih kaon. Asapunika taler krama kaaptiang sida ngicenin informasi pet prade manggih taru perindang sane katureksain muatang kalaksanayang perompesan. Asmara Putra, Bali Post.